Well, is tótha gur bunú an Chultúrlann an céadúir le ceann ceap na Gréasánaíochta rí láthanair Harlan seo ag an am sin ní déag nó haíonn hí boríoch teach hí phobal Gaeilge fel Feirste hí an bunscoil pobal Feirste hí lean heol hí scoil an eile chat an tosaí agus beléir mar thóiríor an mórí sin gur bhhaid ag an DE mas mar a thug déas don phobal sin a bheith gréasúnú le céile a bheith teach le céile agus hí Fiaich ag na luabhhanathirí sin don áid seo gur féidir mas mar leat gach rud faoi a chur faoi on dína bhaid. So hanig sé isteach bhí manscoildaí, bunú an manscoil anseo, bhí cafilandaí, tá sin an agus an go fáil, seappa leor an carry poly an go fáil. Tá arclán an tú na rudaí a tá dhéar íon sochaí nó fóchaí le bheith beáin na bun rudaí sin a éascíonn agus a chothíonn gréasáin idir gine chuir fáil a ligan sin on dína bhaid. Státha go mbíonn incís éagsúil a hanal a duine a dtí go dear bhaile ón Chultúrlann agus an státha an dúchlein nó an constacht mór tógaí ná go dtí mar freastal muid ar an éagsalacht incís sin agus tá níos mó éagsalacht a bobal na Gaeilge na mar bhíle tam fada anús. Tá spéisina faoi le raibh seo a ríist blianta ó hen bhí pobal más ar a buin agus commanda an a dtí spéisina agus simana sacu ní a gcónaí but trí céile détha cursaí síana ar Gaeilgeoir ó ceantar amháin agus is cursaí sé ar Gaeilgeoir í fud fad na hÉireann. Níl sin airlaí sa lá táíon Tá éags agus is rud ionteach sin dalan scéal creid an mór in sin éagsalacht sin. Is dó an deacrat a cruithíonn sin áfach ná go dé mar dhéanana tú freastal ar an uird sin daoine leis an uird sin éagsalacht las díon. Ríomh an áil faoin Chultúrlann mar ginneadúir smuointí agus cruthaíochta hanig a land an a tionscail mór a ratha tá fud fad na charach fud fad na sécondaí. Hanig siad nó chosí siad in seo chur an Chultúrlann an spás cardial sin ar fáil dó gine a bhfuil smuoinú acu. Is cinil ar bhela cos le Ciarán na Gaeilge ar go leor dóine. Chuirtar spás ar fáil, chuirtar gréasáin ar fáil lífa, chuirtar taithí agus cardio agus an cinil de pobal sin ar fáil agus tá déas acu smuointí an obair. Tá Chultúrlann mar frío partner ar an líonra Gaeilge mar hampla. Tá líonra bunaithe agus tá ceann ceap na Gréasánaíochta fit a fuaite fríd an bun ceann ceap sin. So sé sin plán teanga dhéanamh den ceantar. Ag ágan na príomh-réimsí, chun cinnte go bhfuil ag freastal na príomh-réimsí sin bhaí muid coiste stiúrtha a tá anadaí agan na réimsí sin bíomh sin sport, na main cumarsáide, iditheas, óige, na hálín, aibhcóideacht agus eile. Agus tagaid le céile go rialta, deanamid plán teanga aon tú agus le chuidú déanta tréimh sa maithe seo béimiid a chun plán teanga sin a gréic. An céadúir tá ag leagadh teach mas mar le tuiscint ólaíocht túil ar caras a bhíohan teangada. So seaas ma dinne ráhfuil deanamid an rangana seo nó deanamid an amach faoi lei seo mar dhealgan deanamid seo riomhanál agus seo just an nús a bhíogin. Gneanamid sin mar chuid de phláán cimsítheach a chinsíon nó dhéanaan iireacht cinntiú go déag le duine ón clíomháin go dtíanú síal omlan trí bhain na Gaeilge bheith acu an seo sa chathair mé Feirste. Buine le lán leis lena san airgnamh seo, seo an éitir fuair mé sé iditheas ag an darna level, drasal mé ar manscoil Feirste tí san airgnamh seo. Bhí cuairteoirí ag an ón Alban an seo ar maidín agus bhí mé ginse chus an star sin dífa. Agus thuí sé bhéim go mór orthú agus a scéaling take mas smuoinneann tú faoi go danig tígrasúirí le céile gur aithinn siad barna mór. Nachrú solar ar darna level ar fáil trí bhain na Gaeilge sa chathair. Seo dréibh sé ina ró go luair rudaí eile go raibh hí ciblint faoi lean heáil an seo ag go hairíonn sa chud seo de char fel Feirste. Bhí go luair den ciblint ag teite amach ar na sráid an th timpairí agus bhí daoine go fáil mas maile an lon cos an callan sin a bhuachu agus ra oké, tá daoine clé leis an réimte seo don soí. Go dtí mar féidir an rud is fearr dhéanamh an soí seo. In sa scoil an seo ní raibh ag an scoil, ní raibh muoinú cíar fáil an scoil. Agus an aion sin bhíodh ma heismóirí agus teismóirí na daoine eile agus tí ag leanú an deir seachna, bhí daoine chur péintear na bálaí, bhí siad an muí báil airgid do muinteoirí, Jimmy muinteoirí agus dag muinteoirí pósta na buanna le pensin agus an solar ceart túrastal agus hanig siad an seo, chuir siad iad chéan, chuir siad slí bhachas acu chéan mBéal, mar gur creid siad into tionscroll. Níl aras arm ach an neaithí sin a bhéim go mór an sna lua lethe sin an uird sin Ibert a thug Ibertha a thug daoine eile dú agus do mo cháirde ag an am sin
agus in éasprís iontaach sin, in éasprís luachmhar sin, agus daoine ag deanú rudaí a tábhacht níos mó na iarthaíonn. Is ag spreag seo le bheith lonnaithe dean na Féirne, is pobal spreag seo agus feim sa ochtach agus measc gach le lá ón phobal seo, but go cinnte níl in áras ar máceann ach gur legan cúla sin a bhí agam agus an taithí sin a bhí agam san luamh léanta into scoil a stíon san orgna seo gur leag sin síl a máceann a dtíobh an trá a ruméis a gáil na mBéal héan. Is dótha ceann ar bontáití is mó a bheith de Gaeilge for labhair na bhfuil Gréasánaíochta eile agam de chairde. Nuair a bhíam ar hiúil le chairde nó muintir so an beidir nachfuil Gaeilge acu, téan sin a bhéim, deanna me beidir talúslann dó, ba téan sin a bhéim arthú go minic gur osclaíonn an Gaeilge an uair tin darasí, doing go marthaí sin go deá tásúil agam.